to ho mo mama ke ha ke kakai ho mo ke ngā mamata ki o mo ngai ngāwe re rei ia whamalo ia o mo tamai o awhio he wani ke tau otu e ke koho mau o toa o ku mau o nunu atu koho whakaamu ke maho koe māsima mui mama a ki mau tō e ka wakutu toku tāpua ki mai pia whamonu ia i hoa whai o toa ko tamai o toa ko alo o toa ko lau mari e maoni oni amen Ko himi e ka mata aki ai malanga whakamanatu e ta uono taha malo o e apia ko tupou high school ko e whāngi au hiwa tolu o kia keri anga siliva koula e malata ngai mea mahu inga kai koe whenai ai whanua e mau ai kola tu ki mua ai poto mo onia. Kone folofolani, koe nofo apasia mai. Kono hala ia, koe whaari aki e, ai ngāwe kowi furipe, koe poto mo nia. Whakausi. Tuku ke pore a maamani, he ne ngahi mea masani. Ai poto pe o taimi, a aku pe ai potoni. Ko e awhi ai pe mihe kovi, mo e nofo ke eigi. Amen. Mei he kele kele, pia mo tuku whakaholo. Pia mo ki nau tolu ai kakai o i taruk. O ku mau hu, pia mo punou ki a te koe, pia me he wheitu la a koe ni. Ke mau whakailongai koe mā oni oni ai a Fiona. Koe hau haua, koe tau mama o atu,
whawhetai koe o tua o kuofi mai. O ku ke awhioni i ho mau loto ngā. Pea o ku mau kauai he whakamooni mo e kotoa o ho o mea whakatupu. Koe ao niu a ho o awhio e i kai liriu ia i hataimi. Pea koe koloa ia o e whiohianga o e aho koe ni. He kua ke tuku ke mau whakailonga ai tōu tangata o e aho ni. I he tā ue onongo fulu mātaha. Nai ngā wei e he uraki tōu tangata o e ako maalunga ko tupou. Tuku pe mua ke o atu a e mau whakawhiangai i he ahoni. Hiki atu a ke ai kotoa ho mau loto. Ke mā oni oni, ke mā oni oni, ke tāpuha ai awhiona. Koloa ia e mau mo ui he oku ikai a mau tōlu ia ai ahoni. Ko e mau whakawhiangai, mau tōnou noupe me he kamata anga o e aho. Ko e mau tauhi ki ho o whekau i kai lava i he taimi lahi. Ko e mau whakamooni ki a te koe o ku mau tōnou nou ke whai. Kai whakawhitai ho mau lau mārie e o tua. Ko e ope atu a ho o alo o wha. Pea ko ke tuku ha whainga mārie ke o a mau tōlu ai ahoni. Ko e ofa ai a whiona. Ai wheilau lau ko ia na ke whau mai i ho alo ko sisu kalaisi. Ko mau tai māria i he aho whakoloani. Mau whakawhitai whakatahai pea moia ai mea whakatupu a ho a whio. Whakawhitai pea e whai peo ta e ngata. I he mau lawe he alo ofa ai a whiona. Mau whakamalo atu ko hono tuku ke mau kau he whakamooni ki he tau e ononga fulu mātaha o e whanonga ai korisi. Pea mau whakamalo atu e o tua ko e koloa o e aho koe ni. O ku mea ai pataloni o e koristo tuku. Ai tahine Princess Pule, Salote, Mafileo, Pilolevu Tuita. Nau ki he ni pia mo lo Tuita. Ko e koloa, ko lawe ai. Ai tuunga mātua, a mawhine mātua e koristo tuku. Mau kau whakataha ai. Pia mai hai komisiona antonga ki he whanuani. Mau kau whakataha ai pia mai tuunga mātua mo e whine mātua o e koristo tuku o Australia ni. Pea ku koloa i ai ai whanonga mau whai pea me whanua koe ni. Eiki koe mata i koloa o e ahoni koe mau whiohi pea mo koe. Pea koe whakawhitai o e ahoni ko ho tuku ai wholofola o e aho. Koe whakawhitai o e ahoni ko ho te waki ho se maniti ke ne malanga i aho o wholofola. Pea ku mau lotu atu eiki he whamai ho lau marie. O mi ai koloa koe lau marie o e fia. Koe lau marie o e merino. Koe lau marie o e amanaki lelei. Ke mau whai ai ngā ue, kua ke ui ke mau whai. O ku ikai kia ki te mau tolu ka ke hiki a langlangi ho a whio. O ku mau mana tu ai si kau koristo tuku kotoa pe. I tonga, i he whanuani, mo e ngahi whanua kotoa. Ai mau kau ke whakailonga i ai ahoni, koe aho o e fia pea mo e whakawhitai. Tukua eiki ke au atu ai ke lesi ho a whio. Pea tuku ai ke lesi tatau ke ne tataki ki mautolu i he whiohi anga o e lotu mo e whakawhitai o e ahoni. Tuku ke pehe mau whanongo ki ho wholwhala, pea hoko ko mau mata i koloa. Tukua te mau whakafoki aia ko mau kamata i he lotuni. Whakataha mau ki mau tolu ko toa be. Ke langi ia aho a whio. I he ahoni pea whai mauai be. Whai lotuni i ho hua whasi su. Ko ho mau whamo oi. Emeni.
te au woful masa, ko mea te wita. Kāne tae oua ai kaumai a eiki, ke pehe mua ai lea a Israeli. Kāne tae oua ai kaumai a eiki, i he ohofi mai ai kakai. Pehe nā nau solo mo ui ki tau tolu, i he kakaha mai e nau houhau. Pehe ne lo me kina ki nau tolu, e he ngahi vai, ne laka ai vai tawhe i he tau mo ui. Pehe ne laka i he tau mo ui, ai vai wha whielahi. Malo mo Sihova, ai ikai tene tuku, ke tau hange ha alu, i he nifo o nau tolu. Ko hao ho tau lau maalie, hange ha manupuna, me he hele ai turi manu. Ko mau mau ai hele, kai hao ki tau tolu. Ko ho tau toko ni, o ku ihe huafa o Sihova, ai ane ne ngauhi ai langi moi whanua, kono ngata ia. Lawe me ves ula ki ke hong fulu manima. Haya he pesi ni mangiau fit noa. Mo ni mangiau fita. Pehe hono tohi. Hiri a ngahi mea koia. Na e hāka ki e kingi e hasvelo. A hā mani foha o hametata. Koe haa e kaki. O ne hiki a ki mua. O ne ai hana nofu anga. Ke mā olunga hake i he hou eiki kotoa nai whi ao moia. Pea koe kauta mai o eiki kotoa ai tui, na i he matapā o i tui. Nā nau tuolu toi o huu ki a mani, he nai pehe ai tutuuni ai tui ki ai. Ka ko mote ki ai, na i kai tene tuolu toi. Pena i kai tene hu. Pena i lea ai kauta mai o eiki ai tui, na i he matapā o i tui ki a mote ki ai. Koe hā o kuke pae taku i ai tutuuni ai tui. Pea i whai pea i kai tene tokanga ki a teknau tolu, neongo e nau lea ki ai, i aho kotoa pe. Na nau tala ki a hāmani. Ke wakai, pe tuu a ngahi lea a mote ki ai. He kone tala ki a teknau tolu, koe siuia. Pe i he wakai i hāmani, o i kai ke tuu lutui ke te ia a mote ki ai pe hu, nane whonu ita. Kanai i kai, tēne a wheitau lalo ke ala ka mote ki ai, toko taha. He kua nau whakahā ki a te ia, ai ka kai o mote ki ai, he ko ia na e whiinga a hāmani, ke whakaauha ai kau siu kotoa, na i he pureanga kotoa, o ehe hasvelo, io, ai ka kai a mote ki ai. E ulat mahina aia, ko ni sani, i hono hongo fulu maua tau o kingi e hasvelo, na e whai ai puri, koe talo ia, i he ao o hāmani, ki he aho hoko, mo e mahina hoko, o au ki he hongo fulu maua, aia koe mahina ko ātali. Pea whakatau whalafola a hāmani ki a kingi e hasvelo, o kuiai hakakai e taha, o ku mo vete, mo tō holo, i he ngahi kakai o ngahi wahi whanua
oho pule anga. Pea ko e nau ngahi lao oku makehe pea moe kakai ko toa pe. Pea moe ngahi lao oe afiona. Oku ikai te nau whai, pea ko ia oku ikai tali tau moe afiona ke tuku ai pe ki nau tolu. Ka lelei ke afiona, pea tuku ke whai hatohi, ke whaka auha ki nau tolu, pea te atu hamanoi, tale nitu siliva, ki he ni mau ki nau tolu o ku whai ai ngāwe. Ke omi ke ngahi whale kolo ai tui. Pea unuhi e he tui ia, ai mama me hono ni ma, o ne oange ki a hamani koe foha o hametata. Ai i haa e kaki koe whiri o i kau siu. Pea whalafola ai tui ki a hamani, koe mea ke siriwa ko tuku ia maau. Moe kakai foki ke whai ki ai ho whai te riha. Pea nai toki hui mai a kau skala ipe ai tui, e uluaki mahina, pea mohono aho hongo fulu mātolu. Pea nai whai tohi aia kotoa nai tutuuni e hamani, ke ngai tui whakaleo o ene awhio. Pea e ngai ko wana nai pule ki he tukui wahe whanua, pea ki he hou eiki o ngahi kakai. Nai whai ki he wahe whanua takitaha, o whakatatau ki hono tohi ni mā, pea ki he kakai takitaha, o whakatatau ki hono lea. Nai tohi i he huafa o kingi e haswelo, pea nai sila ia aki ai mama o i tui, io. Nai tuku atu ai ngahi tohi, o ave e he kau, ave tohi ke wahenga whanua kotoa pe o i tui. Tokua ke whaka auha, ke tamate, ke whaka osia kau siu kotoa pe, ai talawou moe motua, ai tamaiki moe kau whewhine. I he aho pētaha, io i hono aho hongo fulu mā tolu o mahina, ko hono hongo fulu mā wā. Aia koe mahina ko ātali, pea ke vete e nau kotoa, pea toki, pea vete e nau koloa, koe hikia o e tohi aia na e whai koe uhi, ke ange hatu utuuni ke vai whanua takta, na e atu, hawa pe ia ke kakai kotoa pe koe uhi, ke nau toka teu ki aho koia. Na e alu atu, ai kau ave tohi, ko whaka wawe ki he whikau ai tui. Pea na e tala ai whono i sāsani loto kolo. Pea na e nofo ai tui ia muhamani ke inu kawa. Ka koe kolo ko susani na nau ngā te tu. Ka ngata anga ia wholfola.
Kosperi hono hiki e mātiu, ni mai wahe, hongo fulu mātolu e vesi ki hono ua fulu. Mātiu wahe nima, vesi tātolu ki he wanoa. Ko ki mautolu, ko i māsima o e whanua. Pia ka more mi he māsima hono kona, e whakamāsima ai māsima e ha. O ki kai kei aonga ki ha mea, ka ke laku pē ki tua a, ke molo ai kakai. Ko ki mautolu, ko i mama o mamani, ko i kolo kutuu i ha funga mo unga, o ku i kai tene lava ke puri. Pea tala e hai, o ku tutu ha mama o ai ki he loto puha fua, ka ki he tuunga mama pe. Pea ku ulo atu ia, ki he kakai ko toa pe, o ku i he whare. Pe he foki, ke ulo atu ho mou mama, ke ha ki he kakai, ke nau mamata ki ho mou ngahi ngau e lelei, pia whakamalo ia a ho mou tamai o ku i hewani. Oua te mou mahalo ko uhau ke tāmate i ai lao, pe koe tohi palo fita. Na e kai te uhau ke tāmate i, ka ke whakakakato. He koa ue o kou talatu, lolotonga o ku te eki more ai langi mo mamani, e i kai more mehe lao ha matai tohi e taha, pe koha fo i kohi, kai oua ke whai hono kotoa. Koia, ilonga aia tene tāmate i ha tohi, i he ngahi tu nini, o ku kihi isi, pe ako pehe ki he kakai, e lau ia, koi kihi isi i he pure anga o hewani. Kailonga aia tene whai ki ai, mo ako aki, e lau ia koe lahi, i he pure anga o hewani. He kou talatu, ka pau e i kai lahi hake ho mou mā oni oni, i he mā oni oni ai kau sikalai pē, mo e kau whare si, e i kai au pito te mou hū, ki he pure anga o hewani. Amen. Alamaite, koe hau tai liua, koe universi, o kune awhio i ho taulotolotonga. Tapu pia mo kingi tupo wono mo kuina naspau. Tapu pia mo prinis tupo to'u ka lala. Mo e whare o hamo heo fō. Tapu pia mo ene awhio king saris tolu. Aia whakamalu ai pure anga Australia. Pe he ke whatapu ki he kere eiki o Sāmei. Tapu pe mo tuita, mai whanau a hou eiki. Whatapu atu ki a ke tisti harangingie. Me tala whekau lahire o reo o tonga.
i Australia. A tapa atu foki ki a Louis Waterhouse koe konsela seniare o Tonga. Tapu pea moula matatoa, ma wo, tā kai awhi, whasmoi awhi, katoa ki po wono, ka uma a hama tāpure. Whatapu atu ki he whaiwhekau pure o e Siaswe Siriana, tau ataina Tonga Australia, whaiwhekau koloti maa. Whatapu atu poki pia moe tangata malanga ahoni. Whaiwhekau toke tāte e vita hala pare whau. Tapu moe kau whakaawhe, pia moe tonga kotoa tau whakataha. He aho katoanga mahu inga koe ni. Whatapu atu foki ma whaiwhekau si mo te vea, oi paresteni ia, oi sia komo ui aunga. Whatapu makehe ki he kawako tutuku a ko anga maa o lunga ko tupou, ko toa pe. Kai atamu a ke u whamonu hoku koloa i he aho o ahoni. Whawhetai ki a Sihova he oku rere ia. He oku tolonga tai ngata ene alo o wha. O tau whawhetai oku kei puke hene awhio, kei ki tupo wono, o haa mohe ofo. Ai maka tu unga langa whonua a tupo uruaki, koe lotu pia moe ako. Ilonga ha mea oku mahu inga, pia oku tau ke tau rea aki. Pia oku pehe ai mahu inga o aho o ako maa o lunga ko tupou. O ko lau tāpuaki, mo lau koloa mau pe. I haaku mau ha whakaafe, ke malawai pia molo tuita, o whiloaki, pia moe kainga tonga kotoa pe, i tonga, kai uma a foki ai otu murini. Ai ngahi whonua ko foaki e o tua mafi, koe whakalahi o tonga. O kua whiawhia mo whakawhetai. Pea whonu e loto he hounga ki he o tua mafi. He ne omi e whainga Maria mo ui, o tau inas koto ai he aho whakakoloa ko ini. Whiawhia he wakai atu ki si i kawako tutuku i Australiani, kai pehe ki tonga kotoa, ki he tonga kotoa o tau kau whataha, he maalari o ahoni. O hange pe koe, mea ne rea aki he whaiwhikau purea ne po tau tupou high school kotoa pe. Kainga koe alua ki he wani, o ku i kai whaiha, halau wako iai. Pea i kai whai halau siasi. O tau taha ko tope i he eiki ko sisu kalaisi. Koe tau ko osi, ne hoko si ai tau si uperi tai a moni o yako maa o lunga ko tupou. Pea tau lolo tonga whanonga atu heni ki he uruaki kuata o senturi wataha. O tau ke tau whakawhetai, o whakamalo ke tui o langi. He ngahi whakalaka ai ako maa o lunga ko tupou. Koe tau ni, koe kakato eni, koe ono ngofulu maa taha tau, o ako anga maa o lunga ko tupou. Pea tau rea whataha, mo te au, wofulu maa nima o tohi sāme, uraki vesi. Ko ki nau tolu o whalala ki a Sihova, o ku nau hange ko mo unga Simeone e ne tae mauea. Ka aku nofo pe o tae ngata.
Koe sā me eni, tāne whakaau mai aki a e tau whanonga ka wako tutuku. Ko ki nau tolu o ku whalala ka kato ki a Sihova o ku tae mawea e nau mea hono kotokotoa. Koe aho ni o ku tau whakailonga i ai ai aho o e ako mā o lunga ko tupou i Australian. Pea talo me he tau siuperi tai a moni o e Tupou High School. Koe tau whainga eni ke tau mateu te watu. Ke tau au sia ai tau fitu ngō fulu ai ako mā o lunga ko Tupou. Koe whika fitu ngō fulu i he wholofola. Ko ha whakailonga ia o e kakato pe whakamau kakato o e taimi. O kune whakafofongai, e ngahi waha a taimi mahu inga o e nunua, mo e amanaki, i he whakamatala ai kau isleri. Ko e ngahi potu tohi kehe aia o kuhai ai whika pe koe tau fitu ngofulu, a hono mahu inga, ka tātau te fito ki he mahinoi ai ngahi palani koe ai otua, ma ai whaahinga o tangata. O whakamanatu ki he kakai ai eiki, ai tuunga hau o otua. Pea mo e tala ofa tau potu, ma ki nau tolu aia o ku tuipi ki tai ki ai. Koe mahu inga ia o katoanga whakawhetai o ahoni, koe tau amanaki rei atu, ki he kaha utu uloa o apiako ma o lunga o Tupou. Ke hoko atu e tau teui ai tau tangata. Ke nau hoko, koe tau tangata o ku tapu tuku lolo ki he kovi. Ka nau tuku lolo ki he lerei. Koe viso neia ne whakatoka mai e he tolu mo e wha i kuonga o haa moheofo. Pea tui ki ai, a Reverend George Harris, pea mo whaiwhekau, toke tā amanaki havea, o whakatu uai ai Tupou High School, koe teui oi mo ui kakato. Pea koe ka hau tu uloa oi ako maolunga ko Tupou, oi a pongi, e makatu unga ia, i he e tau ngā ue, i he ahoni. Ka wako tutuku, koe pore eni ki he hoko atu e tau whanonga. He ngahi taimi o kwheriuri waki ai ai mea hono kotoa i he mo ui. I he māma whakataimi ko ia o tau i ai. Ka aku tau amanaki rei i he eiki mauai pē o hangepe koe lau ai punake. O i kai te whalala ki he iwi hatangata. O ku ia ato nai hoku ngahi matawai. O ku okore ke ngata muahe. Ka tau mana tuange e ku ki tengi hia koe ako maa o lunga ko Tupou. He wheinga i hoku lakanga pataloni ke utoko nia e maa i moani. Ke kau atu he lau, pea lau he kau. He langa lotu mo e ako maa tonga mo hono kahau o whātu. Kore whamore be mua. Kai tuke uhu whanga atu i he talamalu e whanua me lotu. Nei halea e whakamata tua. Te punau ba uhu whanga atu he malu e whuka. Kai tupe moa tahine Princess Charlotte Mafileo Pilolevu Twitter. Ka koe pataloni e kolisi tutuku o e kolisi ko Tupou High School.
Tu ke ufa malu atu he. He malu e fu hei lala he abi go ore ba. Kei manongi be alaha hono matala. O kei lau kaua e tau tangata pamoi whonua. Aho ni kua langi ia e aho e kolisi. E mōni be rea tonga utaka he whonua. Ngari kalae peha kalae pe hano pāpani. O ngari kātoanga ai aho ni tāhine. Ko mo mea mai ia langi ia ai aho e kolisi ko tuo high school. Ka tupe moa ke u toko nofkoe. Puataha moi mātua. Moi whina mātua e kolisi tutuku. Moi apiko sia ko mo iaunga. O whaia e wharolongo ki kafa. Ke talia e kawe inga wholau pa moi visone. Ko ke mea mai moia. He koe loi mata nai tō. Koe loi mata o mamahi mea. Koe loi mata o langa ngāwe. Ko maufu e kawa. Whawhitai e maukoloa. He ko hai ke mautolo e kainanga e whonua. Ke mautautu. He koe hou e kia e ko poupou, koe tui ko hapai. Tau bege mau haka he langi ko tau. Pe mau pata he lako tu. Pe mau tu o trafare o poupou atu ki he feituna. Ke hapai mo poupou ai visone. Ko ke mea mai mo ia tahine. Tu be moa ke tuku atu e uma kau kolistu tuku. Ke whai ai hao whai tūtūni. Ke mea mai pa mo Lord Twitter. Ke pou ke ngau e whai. Tahine whatawangi be ke toa mafi mafi. Ke whai tāwe ke na hamo whare. Kau mauwhanga malo he maulawe he sia. Koe sia aia, koe sia bea ho eiki. Ko hai ki mautolu mea vale. Ke maulawe he sia. Whawhetai. Ko hefo me mounga ke maulawe ai ki mautolu e kaina ngai whono. Malo ai ofa whonoa. Ke popo e a kau me lotu. Koe tau kolo ape ia. Kai tū pe moa tahine ke u whoki. Ke he taulanga ko fui pā. Ka mo vai ko ha pupu ai. O tautu ai o tari whatongia ke feituna. Ha mea te ke mea mai ake. Pe tu ke maurere o whai whatongia. Ke hiki a tu pou mamohu eiki. Lewa e marang tau atu. Ko e whola himi hana ua ki he kātoanga o e whamanatu. Ka ua na taha o e whakamalunga ko tupou. Kore atu ke mou mea hake tau hiwa. E taki au, si au mama e taki au. O whaapuri ki au ai hala.
Taki. Koe maui, koe whahanoa. Kopi mai, taki ai.
Tava mai a fio a tua maki. O kune a fio i hen. O kutama mai o kune a fio i potu kotoape. O tamu kene a fio. King Salis Honotolu. Kama King Tupou Honono. O tamu tahine. Princess Ofeina o Fonua. Sarote makule o peoreu tuita. O tapu ki he amradio e tautahi lo tuita. Me hoi ki ho tau Fonua. O tapu ki hoi ki tupu a e Fonuani. Mea mohono tawa tuku whakaholo. O tapu atu ua matatoa. O wanga. Kawala isia, kawala i kolonga. Harapo wahi, moha amata apure. Katapu ki a keti tui harangi ngie, ko e tawa whikau lahi leo leo, o e pureanga tonga, ke e pureanga ni ko e pureanga Australia. Pehega Miss Louis Waterhouse, ko e tawa whikau whalangi langi o tonga ki Australia. Katau ke whai whikau pule o vai whanua, ka maa whai whikau pule maloro. Kau whai whikau o ngai siasi. E o katapu ke tare keta e potunga au e whitu utake o i siasi, mei tonga. Whai whikau te wita, tapu erueru. Ka maa halotu. Tapu ke Palestine o e koristutuku. O maa Palestine whiri o e ako tutuku. Ako maaro ko tupo i Australia. Mea mono kau maaro kanga. Katapu e pure ako rotonga o e ako maaro ko tupo. Behe ke pure ako maaro. Ka maa kau fulau pe mei tonga. Katapu ke pure ako. Ko e pure lahi o e University Whapunua tonga. O National University o Tonga. Toki tā, Tankina, Steen, o tau kau moia i ahoni. O maa e kau ako tutu kotoa pe o mou mea heni. Pea mea mai ba me heo pe, ke kātoanga o i ahoni. A tapu atu ka teki mou tolu mou mea mai. Pe ke kau maurakanga, e ki hoa whakanaweo o ahoni. Katake moto andi ke whakata e whatongia mo kōna kita ki ai. Ko rau monu, mo rau koroa, mo whawita i he loto honga ia. Ki ha o tua ku alo o whalahi mātonga. E nei tāpua ki e ki api koeni mo e whare māma koeni. Kua tau e ononga furu mātaha. O e whanonga ngā o tauni. Ko whamaro, hounga ia tu tahine. Ho mea mai ka maa, ai kapiteni o e tautahi, lo Twitter. Ke whakahounga, mo whakakakala, ai kātonga ko marango tupou, e fu kontine niti koeni. Ura matatoa, ko mea tahine ia, ko hau toi mea e whai. Ko uihe ni, fia pe ke kau he kātoa ngani. Ko ike rere mai o whakaha mai, ai ofa mo e tala mono a tangata ek Palestine o isiesi. He koia na ana aya mataki loa o e ahoni, ke whanonga ai ako marongo tupou. Pea mono ka wako tutuku. Ko haha koe toi whai. Ko mea tai nea whamore more atu. Kau katala be e kuwesi malanga, pea motoki ope whakato me api. E koe me ae ko whai he tahi ne. Koe koroa ia o e ahoni. Ko ne omi ai whakaukau. Koe lotu mo ia ko mātonga. Pea mohono kaha. Mea na mea ke he tahi ne i ahoni. Koe lotu mo ia ko mātonga mohono kaha u.
Koe fu malanga koe nuku loa ia kai no pe ula matatoa. Koe pia ki mit pe nima. Neongo kua tō e koloa ia o ahoni. Ko hoi maru ia au pito au ia ke toi hoko a te ki whakakoha koe ni. Alu e ku whakaukau a kia ki he whakaukau a Moliton. Oku poto a tangata. Oku marohi a tangata poto. Ko tonga, mātonga, moi o tua. Ko tonga, mo unga ki he roto. Ko ngahi visone ia ai helo ia ko mātonga. Ko toke tā Molitoni. Ko ia koe mea koko mea ki he tāhine koe lotu mo ia ko mātonga mo hono kahau. Ko tonga, mātonga, moi o tua. Ia me he koristonga au li riu ai tonga mātonga ke mate mātonga. He hiki ai ako ki he whunga mana mo ui. I he tāhiwa whātahanai. Ki whekau kon ko o mai ke urere mai o whakahoko mat ka teki mōtolu ai ofa ai tangatai paisteni. Mo omi ane tala monu ka teki mōtolu. O si lawa ia. E ka pau i ke respe tai mini. Whiu anoa pe ia. E ko whakoloa ki tau tolu he tāhine. Ko ki nā weu koe hoi aho ni. Ke whailonga ia ke ono hulu mātata. E ako marango tupo i Asteria. O tō pe ia pa me e ko speri hoi aho ni. Mātiu wahi nima. Wes taha tolu. Moi wes taha wha, konga ki mua. Ko ki mautolu, koe māsi mao e whanua. Ko ki mautolu, koe māma o māmani ka wako tutuku. Ka iai peha pa kaukau, e whakamā opu aki pe. Koe sia ko moui aunga. Koe tā noa pe ia. Mea pe o nai tokange ai sisu ke talake ne kawako. Ko ki mautolu, koe māmaya o mamani. Ko ki mautolu, koe māsimaya o whanua. Hidi pe ne tānoa, ngone malanga hua mounga. Pe ne tala e ngahi monuia, oi tangata. Ka pau te mou whai e, ko mou monu e. Ka ampe i ki ke talake ne kawako. Ko ki mautolu, kawako. Koe māsima ki mautolu o e whanua. Kawako, ko ki mautolu koe mama koe o mamani. I kai ngata be he talamai, ai māsima moe mama, toi talamai be he wholofola koe ni, ai mea ai tai ao ngai. Ka more ai kona oi māsima mea teia, tai ao ngai ia. Talamai, lakuia ki he hala ke tā moloki ai kakai, tai ao ngai ia. Tala mai, ka tutu e mama pia tuku i he lao te lalo pua fua. I kai lawa i o mama ki mamani. I kai lawa ilo e mamani ai mama ko ia. Ko e mama o tutu ia, pia tuku i he tunga mama pia uro. Pia uro atu. Ke kakai ko tō bege na mamata ko mo ngahi ngau e lere i. Pia whakamaro ia o mo tamai o i he wani. Ki nau tōru koe ka waka tuku na nau whai e mea koe ni. Koe sia ia ki he moke ke moi aunga. O eke whapaparangi wata mai koe productive life. Koe moi aunga, koe productive life. Ai koe sia ku tānoa ki ai alai sia walai kolonga koe palo viapea e whanua. Koe sia ku tānoa mai koe ki foi maa o runga be. O ku whai ai whai wa heu rupe. E ako tala mai, o ku iai ai lupe monu, o ku hai ai whanaweu. Ko e whanaweu ko ki whailonga ia, o ki lupe ko ia o ku lalata. E ko ki lupe ko ia tene puna, pa tene whakawhei mai ngai lupe, o ku ikai lalata, ke na uomi ke sia koe ni, pe toki whai ai whaiwa ko he lupe. Koe alai sia ia. Koe alai koronga.
koe kolonga koe pito ku whaia e whi mea toko ni. Mai kakai o nau whai e whaiwa koe ni. Aia kono te kono whao hingai, ai alai sia alai kolonga. Koe tangata o ku poto, he mea kotoa pe. Ka wako tutuku. Koe natulai maasi maa moe, pia moe maa. Mahui ngā pito ia ke whanonga ai tangata. Mahui ngā pito ke whanonga o ako. Koe lotu moe ako, matonga pia mohono kaha. Koe sia e tangata o ku mui au ngā. O ku hange ha maasi maa, o ku hange ha mama. Ka pohe ka tika hange ko ha maasi maa ka wako tutuku. Tene lawa whakari fo ia e mea toko ni. Koe kono e maasi maa ku totolo ia e mea toko ni. Ilo be e kau tau kei o e whi mea toko ni. Hange be ha totolo ai mama i e whakapo uri. Koe totolo ai maasi maa ku ne talai i e mea toko ni anoi fo. Pea ilo ai mea toko ni ko ia i kolonga, koe peito ia o ku whai ai whi mea toko ni. Ia e whanonga mai ai a koia ko me lawa uki mi te ni mana kore. Ia e whanonga mai a koia i e tahawalu ua walu, tahawalu ano i kolowai, i e kore e Mr. Thomas mo Mr. Hackinson. Ke whakotu e na ki ako, ko e taha i ngā pou e walu i kolowai. Me lawa e whakotu e ki ako. He ahua walu o katopa tau taha walu ano. Me ai ke ahono ke tupu pe mo ke mo ui, ai ki api ako koia. Taha walu ke ako teu nuka alofa, taha ki mai me ngā silapa ke o e ako. E whakau ia ke hako e koe hako na uhinga pe ke poto e tangata tonga no lawa e whola pia mahino ki ai. Ia tānaki mai me ngā lei son ke. Pia whai, pia whakau, koe au koe nea e hako ke au ke whē. Toi whakau pe o ku mahuinga ki ai hakolis. Haa pia ko marunga ke hako teu. Lolo ai tānoa. Tāri ai ke whotu ai koskotu pou. Pea oanga e hero ia ko matonga. Ko hui ke tokonaki rei ai kaha ua e whanua. Ko ki kaha ua koe no ku whanonga ia ko marunga tupo me tawaru ono tolu, taha hiwa no tolu a mai ke aoni. Ko hiki tō ia, ene whanonga me whalo senturi ki whasimo iafi a tungi ke kere o i sia ki waololo ai aoni. Whanonga ane pō ke tala noa ai kawa ko tutuku. Me rie o e tā noa e waa ako whasimo iafi a tungi. Ko e nai nofo hono teu i ake ai silapa Australia. Pea ku tā noa rei au pita fukawa ko tutuku ko ia. Ki motoro na mo mea mai, na mo ihe ako malungo tupo whasimo iafi a tungi. Pea mako mo whainga maare an ko tā noa ko whanong ki ai. Siwi a Australia, lawai ke university, hiki whanua mai ai pe ki Australia. O nofai, talu mea au mai ke haoni. A hiki a koia ki whaloloa, e horoki ai a koia ke whom taha, kamata me ai. A whanonga ai ako au ke ahon ko o whom fit, whai e programa ai USP e whom fit to foundation level ai USP. Ki tōna ko whai e pore ako malolo o e api akoni. E hoko atu he pore ako lolo tonga e whinga ke toi whakaki mo whakai mo oange ai programa a seria ki ako marango tupou. Taine ku mahino e ni ai whotu e ki form taha pe ia 7 ai ki wa ako ki he poate ako a kunsilani i e tau kahau. Pea ko mea koe ke tau whitnoa o e kolisi i he wanoa tolu. E au ki ai ko siwi a ko marungo tupo e siwi living certificate
a kunsilani. Pia toi foki e pe ako ke mena ka mata me ai. Pa pe tai. Pia ko visone a honi ko hike hoko ai lotu mo ako ma tonga ba mono kau o tau siwa ta tolia. O kai mama ku ha mai me tua ta nolo koe. Ka pau e si e tau kataki pe mo mole ai kona pe mo nao o masima me ai. E fai pe atoi AVP ai mi masima o lako. Ki hala ke tā molo ki he kakai. Peka fai pe ko tau lofu pe a tānaki, tutu e mama tuku ke lalo puafua, e toi mole pe monu me te tau tolu. Nā tānoa ai pula ko malo ane po, ke oki ki moto kwa wako tutuku anga mo whanau, ke nau toni i ai whai ako i o tau ngahi de soni i tonga. Ka wako tutuku. Ia beki me awha, ai si e toni ako mo whanau ka pai o ange. Nia ngoi ka ia ue ke me awha whai i Aseria. Kau ke be tona ke ai si, e ala tokoni ko mo whanau, e lawa behe pore ako, a nau ki nofo anga, ke nau nofo ai, pea mo teu ia e ki ka hau o e whanua ma mo e siasi. O na behe ko, di e kina ko mo whanau ka nau ka mea ki tonga. Oa, o ku awhia o tua ko tau hia, e kai masiwa hataha me ai. Kau ke be tona ke ai sia mo ne potunga o e ako, ke toni ki nau toru koe, te mo roto re rei ke oange, ke si toni e whanau ako i tonga. Koe porokama ako, kawaha pore anga, o si whai behe ko si kotu pou. Porokama ni usawere, aeni, whakafou ia i he ko si niu ngā toni me heni. E sivia ia tolo ai he taoni he living certificate a New South Wales. Ka lawa ta me ai, e huha toni ke university i Australiani. Tau ka hau, e whakotu ai mo e porokama ako, a MLC koe, a Meripoane, mo sene, i e koisikuni Charlotte. E porokama, ngau e tatau pe, whakotu ai pe na uia 7. Kako e porokama ia a New South Wales. Porokama koe ku whengak, ki ai koe porokama ia a Queensland. Pea kou tui au ia. Wanga peha whainga maalia makehe ange, a maha e kahau e whanua, ia moi siasi, ke nakulau ai, o mau whainga maalia ke ako rerei. O ku iloa pita ka wako rerei, o iako maalung ko tupou fasi mo iaki atungi. Toke tā eriken halaliku. Toke tā tangkina moi stin. Toke tā asinate samat. O hai fua kau toke tā, koe kau wako tutuku ia. Koe mai moa ia e tahine. E poroka mako a Aseria, e fasi mo iaki atungi. Ua noa tolu, o tau hangati ai. Ka si e tau kataki, pia more ai, kona e maasi mamia te ia. Pia whao e mama he lalo pua fua, e more be monu, ai ako marunga tupou. Koe tau e ako e ahoni ko totoro me i tahi ki tonga tapu. Ko totoro koe nioku totoro ai ngahi ako i tahi, ai si. Malo e nau kei kātaki wang mai ke ahoni. E koe fwoi tau koe aku whanonga mai ai, o kue si ai tunga ai ako, i ako mango tupou. O kai si e tau amanaki, koe amanaki ai Karistiane, o kui hene ai o tua koe au tau whanaraki ai, o ange koe sāme ko sara, me ake e tahine ahoni. Koe o tua koe ho tau whanaranga i kato e me ai a. Neo ko toa, ai ngai whakailonga. Ki naweu ko tau o mo ia ko ki mei maasima pe, e totofu ai ai whanua. Ko ki mama pe tutu, pe auro, pe mama ngi ai ho tau whanua. Ka wako tutu ko Aseria. Koe pore ia, koe pore he kai tuku e tau ngā ue, me kai hiki a koe ia, me ako manko tupou i kai.
E kei puke pe tahi nea ko mango tupou. Ko hui ko e mokoi hono lau maari ke lotu moako atonga, mono ka. Ko e ki mei maasi mai moe mama, matonga, mono ka au. Oua. Tau mai e oange ho mou whanau, i kai tuk pe whanau e heni. Oange pe ho mou i wike si toni ho mou whakatehina. O nau kei whakautua o tau ki whanua. Ko ia pe mea aku mea tahine. Mea lolo e whao hako ni ula matatoa. Ka au kou fia la. Ke te rere mai o whakafufonga e tarai paistene o sesi. Ke whakahatu ono ofa mo e tala monu ke ahoni. Leo lewa hei kau tatau atu. Amen.
whakaopo-opa. Tapu ka moe, kore tapu e o tua. Whakatapu atu. I tahi de prinsesi. Salote. Makile o pilole kuita. Ko boto i lei o e sia ko mo i ama. Io. Ka ko tahi de prinsesi o e o tukonga. Ka tabuatu. Lo kuita. Ka mo ho e. Tapu ka moe malanga, mga eiki o e aha koe. Tuko ko aha wai ngā maari e. Ke whakakakato e whatongia. O e tia ko hui a waka mai api ko taku kuroro. Tau mai a ke tuku e ki pia pia. Ko ui koe aho ka mohondo ko loa. Neki. Ke haka ki ki te vita. Ke whakaopoa e parotita. Tō kua pia te tara. Ke he tōku e whakaopoa. Tā hine. Ke mea mai e ahon. Ke moro tuita whakaopoa e maua kai ake. Ki he ratu o kungo tui mai e ahoi. Paweta. Whakapetake e whakaopoa. Mua ke hoko aka ki te mata tua koi. Tahi te princess skule. Ko hui koe aha o tuko high school. Matu ngai o mea. Si te ki he aha koi. Koe nā. E mau ki keke. E puka pokonga ake. Ama tumu aka keke le aha koi. Ka moe sila kuaki kotoa tu te ia. Ka maa e peitu una. Punga ke mawo. President yako. Pai peka kule. Wahe ngata bukawa ko tutuku kotoa. O Australia. O Maroa. Yo me apa ini apa ini. Kalau kolongan kalau mau dukanya keke. O apa ini. Lewat malah aku tenang.
whawhetai o maulau maari e. O na panga maari e. Ai kātoanga o e aho. Po tō mau koroa me mei loto tatau. E te whai pe he presteni ako. Ai tūhulu o mau hala me i taimi. Ki e kaha o e amanaki. O lava rerei ai. Ai teu kua whai mai kātoanga e ahoni. Whakamore hao awhio. Kariwa ki a e. Tāhine. Ka e umā lot tuita. Tuku mua e o tuake. Mui whola wai ai keresi ai a Fiona. O kei whakakoroa hona loto whare. Tuku mua e o tua. Ke hange ai a tāpua ki. O whakakoroa ki ai ka wako tutuku. Oi kontinenti. Ke mau fia. Ko ui koe kahau e lotu moe ako i tonga. Tāpua ki mai pia ke whakamoru ia. Ai ngā ue ke langi ia ia a Fiona. Kua whaeta mai. Moe alo moe laumari e maoni oni. Amen.